se untate matinya atarwaje atinya sama atatinya sane rase untate matinya ajale Madina bubile yoro ka mohuri wa pitlango kwaela hodi mo le sibathela ka mogala kwese nka e iphetela le phethea ya jwale go ntore jwalo go nna wana go kgolea go ke mofu ithwa ba le tsotsile ka la simiono wa bongke mo tseneng go kana tsentong kwena ga ke sirie tsolle go tsona ga na pela ya ga ba thui ba ga tseba go bose a go phatsa no phame jwalo ka le hodi mo le phame tsele fase ai ba ga dimela go jeso ga sha tswa ga tsepeng go ka tswa ba futa tswa ga itse ya mmale hata amoya le tsise go lo se ka mogwana ka lopolla moya wa hae ka teng go fela ka o sa fele le ditlase ke le bona ngwana mmaneo mo kana a tla ka go gotsa le godi mo bula mamati a kena go gotane be le go kotla bathele mo memetsi a fele go ka tsa le godi mo a di tsile a le tso se ditisi a le thoka ba mo fere tseleng tsa hae a ba lo go nyalla di hairong go ntate mo moya wa hae o tla thora phomolona male masapo di go tsenga lo ntse go tsitseng le hae nna tlo ka le khotso ba ne a tlo tya di khari khantsa le fatso go bo shane nge se na matswenyeo le hae le mona le fulisa mwele yimpa ba se a khia lo kela go hurukile mo gana lo ga di ndelo ba tile mo tsi molati ya mogodi ya masapo mo sala di hutsana mmabo ka ngutimedi ga di khapa lo ho ya ke tseba go molia ha alla bo tloko ntsha bo pironya hae la o kere ke tla neng e pedi tumeleng le pokana ba tla phela yoro ka bana ba malapa a mangwe ba mona ke le fatseng batho ge a phela modimo ke ntata di hutsana ke mosegeletsi wa batlholo ga di utabola make ba gutse a tlame a fole le fude ha le tshabe ha kana le tshosa le sa tlwaele le sa jwale ke ba ha le mpa ke le ngosa le isang mogeleng ne le la pele ha luetse mo lwela tsela mathinya ya ho ya lo gutela ntlong ke di bitla thulwa ke mmane ho ga ba le ngo gona ka le na le tsa tsu ya ku ka bo ke ka sa bophelo ba ngwana wa hae ba nna ke bo rona ba tshweleng thatwa sia e tshwe ya ipatla botho kana male masapo ka dipelo ke tla dula ke le mmo ke thonono fa go dia ba mo tlogera mma ke ba ha se tla go di tswa pero di tsa madi le tshepe ya o di mo ya matla otle
empa ka ha mabitla ke dikgatlo tsa manyolo ke a tshepa go tlamelana le metlala a kgutle dihlodile ke dikete tsa tata matšholo re di boa ka matlho re ikgantsha ka tsona